fiancée du marin. C'était un pâle soir d'automne. Sur la vague qu'elle talonne, comme un corsier, une barque, svelte et légère, glissait, suivant l'étoile chère au nautonnier. À la nef, une voix plaintive, deux femmes, fleurant sur la rive, dirent adieu. Quittant la plage solitaire, elles vinrent leur chaumière, en priant Dieu. Quand le soleil au flot limpide vint montrer, se levant splendide, son disque d'or, la nef poursuivait son voyage, et les deux femmes du rivage priaient encore. Oh mon Dieu, disait la plus vieille, sur tous ces jours que votre œil veille, c'est mon seul fils. Son frère, un jour, quitta sa mère, hélas. Sur la rive étrangère, je le perdis. Dans les misères de la vie, il est de ma force affaiblie, le seul soutien. Faites, Seigneur, que dans son âme, il conserve la sainte flamme du vrai chrétien. Mère de Dieu, ma protectrice, au matelot vierge propice, disait tout bas une voix fraîche et gémissante sur les flots, dans sa course errante, guider ses pas. C'est mon fiancé, c'est mon frère, pour moi, pour elle, sa mère, gardez-le nous. Pour nous, par la douleur glacée, qui prions, pauvres délaissés, à vos genoux. Or, cette voix fraîche et sonore, qui mêlait au chant de l'aurore ses purs accents, c'était une pauvre orpheline, trouvée au pied de la colline, sur les brisants. Un soir, après un jour d'orage, on entendit sur le rivage de faibles cris. La mer, roulant comme une lave, avait apporté cette épave dans ses débris. Sous le toit de la pauvre femme, qui près d'elle exhalait son âme en longs sanglots, elle a fait passer son enfance auprès du marin dont l'absence causait ses maux. Au premier jour de sa jeunesse, des rêves d'or de la tendresse, son cœur bercé, répondant aux vœux de sa mère, lui montra bientôt dans son frère un fiancé. À cet amour toujours fidèle, elle était douce, elle était belle, comme Lia, et comme toi, parant sa tête, elle semblait pour le ciel prête, Ophélia. Quand elle allait dans les prairies, à l'heure où des roses fleuries lui la splendeur, devant cette pure auréole, le lit, inclinant sa corolle, disait « Ma sœur ». Quand elle allait au champ agreste, seule avec son gardien céleste, divin appui, du ciel l'immortelle phalange se demandait quel était l'ange, d'elle ou de lui. La vertu dans ce cœur candide brillait comme le flot limpide d'un lac d'azur, et le mal, qui partout s'attache, ne put jamais mettre une tache sur son front pur. Car cette âme chaste et sereine ne ressentit jamais la peine d'un seul remords. Au souffle de Dieu qui l'inspire, son cœur rendait comme une lyre de doux accords. Avril était venu. La terre chantait sa chanson printanière. Dans les grands bois, le rossignol, sous la verdure, mêlait au chant de la nature sa douce voix. Le front rayonnant d'espérance vers un navire qui s'avance sur les flots bleus. Les deux femmes, sur cette rive où s'éleva leur voix plaintive, jetaient leurs yeux. Touchant au but de son voyage, l'équipage sur le rivage portait ses pas. Mais dans la foule qui se presse,
celui que cherchait leur tendresse, ne parut pas. Hélas, comme son pauvre frère, les flots d'une mer étrangère, brisant ses jours, l'avaient jeté loin de la rive, qui vit sa jeunesse naïve et ses amours. À quelque temps de là, sa mère trouvait aussi dans l'onde amère un froid cercueil. La jeune fille anéantie, fille s'affaisser dans la folie, son âme en deuil. C'est encore par un soir d'automne, la lune pâle qui rayonne au champ désert dessine, comme une arabesque, la silhouette gigantesque des sapins verts. La rive est triste et solitaire, les flots apportent à la terre des bruits confus. Sortant de la forêt immense, le vent du soir glisse en silence sur les talus. Une forme blanche, indécise, pareille aux vapeurs que la brise chasse en passant, paraît sur un rocher sauvage qui s'élève sur le rivage, comme un géant. Ainsi que les brunes almées, elle apparaît de fleurs aimées, son front charmant. Elle jette un regard avide et semble chercher dans le vide un être absent. Bientôt la pâle fiancée, dont la poitrine est oppressée par les sanglots, s'arrête au-dessus de la grève où sa mourante voix s'élève et dit ces mots. Au fond des vagues murmurantes, là-bas, dans les algues mouvantes, m'entendez-vous, objet béni de ma tendresse, vous qui remplissiez d'allégresse mes jours si doux? M'oubliez-vous, pauvre isolé, que personne n'a consolé dans ces douleurs, car je suis seul sur la terre, seul et mêlant l'onde amère, mes tristes pleurs. Chaque soir ma voix gémissante vient répéter à l'onde errante vos noms chéris. Nul ne répond à ma prière, et le coup seul de la rivière redit mes cris. Puisque sans vous je ne puis vivre, hein, je saurais du moins vous suivre au sein des flots. Si vous saviez comme je souffre, mais des chants s'élèvent du gouffre, du fond des eaux. Est-ce votre voix qui m'appelle, mère, ma compagne fidèle? Est-ce donc toi que j'entends là-bas, ô mon frère? J'y vais. Ah, dans vos bras, ma mère, recevez-moi. On dit que, le soir, sous les ormes, on voit errer, toi blanche forme, spectre mouvant, et qu'on entend trois voix plaintives se mêler souvent sur les rives, au bruit des vents.